بسم الله الرحمن الرحيم. من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Alhamdulillah, kamaasan palanggungan sin kami ha agama Islam. Hitukbal sin kitaniyu katan in sataud-taud pagsukur pa Allahu Ta'ala. Amu in nagdihil kātu'niyu katan sataud-taud ni'mat, sataud-taud anughara. Di' natu' kakausan hitungun in manga kani'mat-ni'matan sin Allahu Ta'ala. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Bang niyu amu in sulayan hitungun in manga kani'mat-ni'matan sin Allah, لا تحصوها. Tantu na di' niyu kakausan hitungun. Di' malangkum sin panghati niyu in taud sin ni'mat iban anughara sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Wajib kātu'niyu katan in magsukur. Ha tatkala in manusiya' magsukur ha unu-unu anughara kaniya sin Allah, tantu tuud ganapan iban dugangan sin Allahu Ta'ala in ni'mat yaun, in anughara yaun. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Bang kamu magsukur ha unu-unu ni'mat tiyukbal ku kaniyu, لأزيدنكم, tantu tuud dugangan ku in ni'mat yan para kaniyu. ولئن كفرتم, sumagawa' ha tatkala in kamu nagkufur, gam iyusal niyu in manga ni'mat yan himinang sin manga parakala' piyanglangan sin aku, إن عذابي لشديد, sabunnal tuud in siksa' ku, in siksa' ku landu' siya maul-ul. Hati niya manga kiyaulungan sin Allah, in manusiya' maingat magsukur, magsusung in ni'mat niya. Adapun in manusiya' di' maingat magsukur, kabinsanaan iban kadurjanaan in matayma' niya. Hambuuk dayn ha manga ni'mat dakula' kātu'niyu sin Allahu Ta'ala amuna in hinang kitaniyu manusiya'. Bang paamuhun in Allahu Ta'ala ini maha magkahandak iban maha kawasa. Kakausan niya hinangun in kita ini bukun manusiya' kakausan niya. Hinangun kita binatang, hinangun kita kuting, atawa hinangun kita batu. Bang in Allah magkahandak mahinang niya. Sumagawa' hinang kita samuliya-muliya piyapanjari. Sarayaw-rayaw makhluk sin Tuhan. Amuna in bangsa manusiya'. ولقد كرمنا بني آدم. Sabunnal tuud miyuliya namu' in anak apu' Adam. Panagnaan pagpapanjari ha manusiya' timagna' dayn kan apu' natu' Adam, bilang panglaggu' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, ha bangsa manusiya', in katan kamalaikatan ha waktu yadtu, diyaak sin Allahu Ta'ala simujud. Diyaak sin Allahu Ta'ala sumujud kan apu' natu' Adam, sujud panghulmati. Sujud panglaggu'i. Bilang samuliya-muliya piyapanjari sin Allahu Ta'ala. Ha tatkala ha waktu yadtu awn wayruun nanglaggu'i ha manusiya', sin nagdaak na in Allahu Ta'ala subay dihilan kalagguan, amuna in Azazil. Kahinapusan, manga kiyaulungan sin Allah, naliya'nat siya sin Tuhan. Piyagmulkaan. Sabab mayta', wala' siya himinang sin pardaakan sin Allah, amu in dumihil kalagguan ha bangsa manusiya'. In surga' piyapanjari sin Allahu Ta'ala ha manusiya'. Amu in paghulaan niya kakkal salama-lama. Duun niya madawhat in katan sin kasusuban sin hawa napsu niya. Bukun siya piyapanjari ha dugaing makhluk sin Tuhan. Bukun siya piyapanjari para ha sanam, para ha ista', bukun. Gam in katan piyapanjari sin Allahu Ta'ala ha supaya sadja maghaddam ha bangsa manusiya'. الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة. In dunya piyapanjari ha supaya maghaddam kaniyu, O kamu manga bangsa manusiya'. Sumagawa' in kita ini, bukun kita piyapanjari sin Allah supaya mahinang banyaga' sin dunya. Bukun kita piyapanjari sin Allah kumakkal ha dunya. Hangkan subay ayaw kita masusa ha dunya. Damikkiyan ayaw kita makuyag ha dunya. Di' katutupan in manusiya' kumuyag pakaradjaan pagdunya. Di'. In hangkatau tiyap-tiyap adlaw magpakausaha siya 100,000. Di' siya katutupan makuyag. Makausaha siya hangka milyun adlaw-adlaw. Di' siya katutupan makuyag. Unu baha' in mapatut hipagkuyag sin manusiya'? Ha tatkala magsusung in adlaw, magtataud in alta' niya. Sumagawa' magsusung isab in adlaw, maghahawpu in pangumulan niya. Sabab matampal katu'taniyu, manga kiyaulungan sin Allah, in tiyap-tiyap manusiya' awn na asal jangkaan sin umul niya ha dunya. Sarta' ini way makasulak. Sibu' da siya Muslim, iban bukun Muslim ini tiyatayma' niya. Sabab kita' natu' ha katilibut natu' ini, wayruun in kimakkal ha dunya. 100 tahun nakauna, wayruun kitaniyu di ha dunya. Bihaun yari kitaniyu, bihaun nabubuhi' ha babaw sin dunya. Sarta' insya Allahu Ta'ala, 100 tahun susungun, wayruun na isab kitaniyu di ha dunya. Bihaini na in dunya. Hangkan laung hi Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah alayh, di' katutupan in manusiya' makuyag. Magsusung in adlaw, magsusung in alta' niya, di' katutupan siya kumuyag. Sabab mayta', magsusung in adlaw, magsusuuk siya ha kamatay niya. Dihilan na kaw laung niya 100 milyun adlaw ini, sa' kinsum matay na kaw. Makuyag baha' kaw? Bang in tau matay na, misan nagbangkat in alta' niya iban sin kawasa niya, wayruun in mara niya pa lawm sin pakubulan niya. Damikkiyan di' siya katutupan masusa. Masusa siya sin hal pagdunya niya ini, di' mapatut pagmasusahan. Awn hangkatau dimatung pa hambuuk guru. Laung niya, "Sheikh, Mataud tuud problema ku ini. Laung sin guru yaun kaniya, unu in biya' kiyasusahan mu yan? Unu in problema mu yan? In kiyasusahan mu yan, ha waktu kaw limahil mari pa babaw sin dunya, narara mu atawa way? Laung niya wayruun. Sakali bang kaw matay na manaykud ha dunya, in problema amu in piyagmasusahan mu yan, mara mu atawa di'? Laung niya di' da isab, na ayaw na kaw masusa. In parakala', ha waktu kita limahil pa dunya, wayruun ta ra narara mari. Damikkiyan manaykud kita ha dunya, di' ta ra mara, na bukun siya mapatut pagmasusahan. In mapatut pagmasusahan amu in diyara ta mari iban mara ta pa adlaw susungun, puas sin kamatay. Unu in nara ta mari, manga kiyaulungan sin Allah, amuna in piyagjanjian natu' iban Tuhan natu' Rabbul Alamin. Ha tatkala in kitaniyu ha alamul arwah, nagparman kātu'niyu katan in Allahu Ta'ala, ألست بربكم؟ Bukun ka aku in Tuhan nanggausi kaniyu, nagpapanjari kaniyu? In sambag sin katan nyawalihan, بلى شهدنا. Bunnal ya Allah, sumaksi' kami katan. Diyara kitaniyu mari pa dunya, bilang tanda sun, bang bunnal baha' in aakuhan sin tiyap-tiyap nyawalihan ha waktu yadtu. Sabab misan biya' diin taas sin pangadji' sin hangkatau, iban biya' diin lugay sin pag-iskul sin hangkatau, bang di' siya makalabay pa nesting, na di' pa siya ma-accredit madtu bihan. Di' pa siya matayma'. Awn ini laung niya bata' nag-iskul nursing, bukun hatu 4 tahun, 4 tahun. Sa' bang siya di' makapass board exam na bukun da siya registered. Na in di ha dunya ini, panesting. Testingan kaw. Ha waktu alamul arwah, wayruun pa kaligapan. Na in di ha dunya, dihilan na kaw kaligapan. Dihilan na kaw panandas. In kahayang, in kasigpit, in pagdaya, in kamiskin. يعز من يشاء ويذل من يشاء. Mulyahun sin Allahu Ta'ala in kabayaan niya mulyahun. Hinaun sin Allah in manusiya' kiyahandak niya hinaun. يؤتي الملك من يشاء. Hirihil niya in pagkawasa ha tau kabayaan niya dihilan kawasa. وينزع الملك ممن يشاء. Larutun niya in pagkawasa dayn ha manusiya' kiyahandak niya igun in kawasa ha tau yaun. هو الذي أضحك وأبكى. Siya in Allahu Ta'ala amu in magpakatawa iban magpatangis. In magdirihil ni'mat sahingga in manusiya' kuyagan katawahun Tuhan, Allahu Ta'ala. Damikkiyan in magdihil panandas problema sahingga in manusiya' magkasusahan sahingga makatangis, damikkiyan Allahu Ta'ala. In ini katan panandas dayn ha Tuhan. Kabuhi', kamatay panandas. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Siya in nagpapanjari sin kamatay iban sin kabuhi' supaya tandasun kamu. Kitaun bang hisiyu dayn kaniyu in sarayaw-rayaw in kakahinang niya. Bukun sadja kamiskin in panandas, sampay pagdaya panandas. Kitaun sin Tuhan bang tutug da siya ha pag-iman niya, ha pag-ibadat niya. Na manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in manusiya', amu in wala' niya naparagbus in narara niya mari pa babaw sin dunya, amu in piyagjanjian niya iban sin Tuhan Rabbul Alamin, tantu tuud mabinsana' in kabuhi' niya. Mahipu' in pangatayan niya sin kasusahan. Labi luba ha adlaw susungun. وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Subay humalli' in manga manusiya' amu in simusulang ha manga pardaakan sin Allah, subay sila humalli' in dagpakan sila sin fitna, dagpakan sila sin aramala, sin bala' di ha dunya, iban makatayma' sila siksa' maul-ul ha adlaw susungun. Hangkan manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in hikasalamat ha manusiya' ini, dayng ha katan kangian, wayruun dugaing buwat malaingkan agama. Damikkiyan in maramu puas sin kamatay mu, amura in agama. Bang nahidjatul mu marayaw in pag-agama mu, insya Allahu Ta'ala, in kubul mu mahinang jambangan sin surga'. Bang piyasaran mu in pag-agama mu, wa na'udhu billahi min dhalik, in kubul yaun mahinang siya bibi' sin narka' jahannam. Bihaun suwi-suwi sadja. Awn kaibanan manusiya' makarungug tubuan buga'. Awn kaibanan manusiya' makarungug wayruun da nanamun niya. Gam awn kaibanan manusiya' makarungug, biya' aku di' magkahagad. Sumagawa' manga kiyaulungan sin Allah, dumatung in masa. Dumatung da tuud in masa. Kakitaan natu' iban sin kananaman natu'. Laung sin Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, اليوم يقال مات فلان ومات فلان، فلا بد من يوم يقال مات عمر. Ha adlaw ini laung niya hipamung sin tau, nawafat na hi kuwan, kailu nawafat na hi kuwan, tantu dumatung da in adlaw, hipamung na sin manusiya', nawafat na hi Umar. Ini kabtangan niya. Ha adlaw ini hipamung, nawafat na hi kuwan, nawafat na hi kuwan. Dumatung da in masa hipamung na sin manusiya', kita na in nawafat. Bang in akhirat ha adlaw ini habal-habal sadja, in dunya kikita' sin mata sin kita, tantu tuud dumatung da in adlaw, in akhirat kakitaan na sin mata ta, in dunya habal-habal da kuman. Na agama Islam, agama manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in dumihil daraugan katu' dunya akhirat. In manusiya' nag-aagama, sumanyang iban humayang in kabuhi' niya dunya akhirat. Miskin na ka siya atawa dayahan. Sultan na ka siya atawa raayat. Sumagawa' bang wayruun agama, mabinsana' iban madurjana' in kabuhi' niya. Miskin na ka siya atawa dayahan. Sultan na ka siya atawa raayat. In tupungan sin kaparuntungan sin manusiya' amuna in agama. Manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, biya' diin baha' in pagbahasahun agama. Nakaminsan in Jibril alayhi salam, dimatung pa junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nangasubu, أخبرني ما الإيمان. Ya kaw Muhammad, baytai kunu' aku bang unu in pagbahasahun iman. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, الإيمان أن تؤمن بالله ورسله وكتبه وملائكته واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى. In pagbahasahun pag-iman, amuna in magparachaya kaw pa Allah. Magparachaya kaw pa manga karasul-rasulan sin Allah. Magparachaya kaw pa manga kakitab-kitaban sin Allah. Magparachaya kaw pa manga malaikat sin Allah. Magparachaya kaw sin adlaw kahinapusan. Sin pagbangun puas sin kamatay sin manusiya'. Sarta' magparachaya kaw sin takdir, gantaan iban sukud sin manusiya', mangi' iban sin marayaw dumagpak ha manusiya', ini yan dayn ha Allahu Ta'ala. Laung sin Jibril alayhi salam, "صدقت." Bunnal kaw laung. Sahingga naajaib in manga sahabat. Nangasubu siya, sarta' biyunnal niya. Hisiyu baha' laung niya in tau ini? Sabab ha waktu yadtu in Jibril na nagpasalupa siya ha manusiya'. Nangasubu siya hikaruwa. "أخبرني ما الإسلام." Suysuy aku tungud sin Islam. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا." Amuna in magtag-ipun kaw pa Allah. Di' mu siya hipagsakutu. "وتقيم الصلاة." Hitindug mu in sambahayang. "وتؤتي الزكاة." Hiungsud mu in zakat. "وتصوم رمضان." Magpuasa kaw ha bulan Ramadan. "وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا." Iban hitunay mu in ibadat hajji. Mamisita pa Baytullahil Haram bang mu kagausan. Laung sin Jibril, "صدقت." Sakali nangasubu na isab in Jibril, "أخبرني ما الإحسان." Baytai aku bang unu in pagbahasahun ihsan. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "أن تعبد الله كأنك تراه." Amuna in magtag-ipun kaw pa Allah sakaula-ula kikita' mu siya. "فإن لم تكن تراه فإنه يراك." Bang mu di' kagausan, nanamun sin sakaula-ula kikita' mu siya, na subay mu nanamun sin kikita' kaw sin Allah. In pagtawag kaniya ini, tanyag siya ha manga muhaddithin, hadithu Jibril, hadith sin Jibril. Ha kahinapusan, manga kiyaulungan sin Allah, minigman in Jibril yaun, nangasubu in Nabi ha manga sahabat. Kakilahan niyu ka hisiyu in tau ha hinduun dimatung nangasubu yadtu? Laung sin manga sahabat, "الله ورسوله أعلم." Allah iban Rasul niya in labi makaingat. Sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "ذاك جبريل جاء ليعلمكم دينكم." Amuna yadtu hi Jibril alayhi salam. Dimatung siya ha supaya hinduan kamu sin pag-agama niyu. Sahingga ha lawm sin kitab Sahih Muslim, dihilan title hi Al-Imam Muslim rahmatullah alayhi in hadith ini. Sin in pagbahasahun agama, manga kiyaulungan sin Allah, dayn di siya natibuuk ha tū parakala' ini. Parakala' pag-iman, parakala' Islam, parakala' ihsan. Amu in bang malawa' in hambuuk dayng ha tū ini, di' masampurna' in agama sin tau. Sarta' bang matibuuk in tū parakala' ini ha manusiya', duun masampurna' in agama sin hangkatau. In panagnaan pag-iman. Pag-iman pa Allah, pa Rasul, pa kakitab-kitaban, pa manga malaikat, pa adlaw susungun, iban na sin sukud sin manusiya' mangi' ka iban sin marayaw ka ini yan katan asal tiyatantu na sin Tuhan Rabbul Alamin. Bang ha pangadji', manga kiyaulungan sin Allah, in pakaradjaan ini pangadji' akida in pagtawag kaniya. Akida. Atawa laung ta ilmu' tawhid. Subay mabuntul iban marayaw in pagkilal sin manusiya' pa Tuhan Rabbul Alamin. Bang nalaung in pagkilal niya pa Allah, magkangi' in agama niya. In Allahu Ta'ala, manga kiyaulungan sin Allah, Tuhan Maha Tunggal. لم يلد ولم يولد. Wala' siya limahil, iban di' siya mag-anak. Bang in pagkilal sin manusiya', bat in Tuhan mag-anak, iban sin nakaanak. Di' matayma' in pag-agama niya. Ha tatkala awn manusiya' nag-ibadat pa Allah, naghinang marayaw, sumagawa' in pangahagad niya bat in Allah awn anak, awn asawa. In katan sin karayawan niya di' taymaun sin Tuhan. Ha adlaw susungun, wayruun lugal niya ha lawm sin surga'. Bang in pagkilal sin manusiya' bat in Allahu Ta'ala ini nagjajasad, nagbabaran, di' matayma' in ibadat niya. Gam laung hi Al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullah alayh, المجسم كافر. In manga mujassim, amu in tau magparachaya sin in Tuhan nagjajasad. Kafir siya. Unu in pagbahasahun jisim? In jisim ini amu in parakala' natibuuk siya dayn ha duwa sampay pataas. Sarta' kasandigan siya sin dampal, awn taas niya, awn baba' niya, awn tuu niya, awn lawa niya, awn unahan niya, iban taykud niya. Sahingga tumayma' siya warna'. In manusiya' in pangahagad niya pa Tuhan atawa kan pagkilal niya pa Tuhan ini, pa Allahu Ta'ala, jisim, di' taymaun sin Allahu Ta'ala in ibadat niya. Damikkiyan in kabtangan ini piyamung hi Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah alayh. In ibadat sin manga mujassim, di' matayma'. Sabab mayta', in piyagtag-ipunan niya ha sambahayang niya bukun amu in dhat wajibul wujud Allahu Ta'ala, sumagawa' amu in Allah, amu in yaun kiyakilahan niya ha akkal niya. Na wala' kitaniyu piyasaran sin manga kaulamaan natu'. Parakala' akida ini subay in agarun ta ulama salaf. In nahinang imam dakula' tanyag parakala' sin akida, hi Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. In siya ini limahil tahun 200 Hijriya labi. Lamud siya dayn ha jumlahan sin manga ulama salaf. Damikkiyan hi Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Duwa imam dakula' ini, amuna in nagdara panji sin Ahlus Sunnah wal Jamaah parakala' akida. Pangadji' sin sila ini in nara mari pa hula' ta. Amu in diyara sin manga kasalipan dayn ha manga hula' Yemen, tubu' sin Nabi, amu in namiat sin agama Islam pa kamaasan sin kitaniyu, ha hula' sin kitaniyu. Tanyag pagtawagun in ilmu' nila laung niya pangadji' sifat kawhaan. Awn pakaibanan pagtawagun laung niya sifat kayman. Biya' diin pagkilal pa Allah. Supaya marayaw in pagkilal sin manusiya' pa Allah, kalagihan niya in mangadji' sin sifat kawhaan. Malipuas siya dayn ha manga pangadji' sin manga ahlul bid'ah. Pag-iman pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan subay marayaw in pagkilal sin kitaniyu pa Nabi. Marayaw in panglaggu' pa Nabi. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, Nabi natu' Muhammad ini manusiya', bukun Tuhan. Manusiya', بشر لا كالبشر. Manusiya', sumagawa' bukun biya' sin kaibanan manusiya'. In siya manusiya' sampurna', الإنسان الكامل, manusiya' sampurna'. Sampurna' ha lupa dagbus, sampurna' ha sipat, sampurna' ha pag-ibadat, sampurna' ha katan-katan pakaradjaan. Sahingga hinang siya sin Allahu Ta'ala sarayaw-rayaw uupihan sin bangsa manusiya'. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Sabunnal tuud, awn ha kabuhi', ha ginhawa-baran sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masuku' sin kamu, sarayaw-rayaw suntuan, sarayaw-rayaw uupihan. Amuna in junjungan natu' Nabi Muhammad. Sahingga in tau bang bukun marayaw in pagkilal niya pa Nabi, in guwa' niya Khawarij. Awn hangkatau, ha tatkala in Nabi nagbabahagi' siya sin manga ghanima ha manga kasahabatan, namung siya pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, "اتق الله يا محمد." Ya kaw Muhammad, kabuga' kaw pa Tuhan. I'dil, pag-adil kaw. Sabab pangatud niya in Nabi Muhammad ini nagbahagi' sin ghanima bukun adil. Sahingga nakasilawak in manga kaibanan sahabat, nangayu' panugut ha Nabi, biya' kan Umar, "Ya Rasulullah, tuguti aku, uturan ku na uu in tau yan. Way addat." Nakapamung in Nabi kaniya, "إن لم أعدل فمن يعدل إن لم أعدل." Bang aku laung niya bukun adil, hisiyu in adil ha dunya ini? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pasari in tau yan. Susungun lumahil ha liuran sin tau yan, manga manusiya', amu in gumayunggung ha Al-Qur'an, sumagawa' bukun sila lamud ha jumlahan sin Islam. Sahingga limahil ha tubu' sin tau yaun, amu in tumpukan pagtawagun Khawarij. Kumawa' sadja sin Al-Qur'an, mapuas dayn ha Al-Qur'an yaun, pahamun nila, kawaun nila in pamaham ha pamaham nila, in sumulang ha pamaham nila, di' nila taymaun. Misan pa yan Nabi. لا حكم إلا لله, wayruun hukum buat malaingkan milik sin Tuhan. Pagkilal pa manga kamalaikatan. In malaikat ipun sin Allahu Ta'ala. Piyapanjari dayn ha sahaya. Bukun biya' sin manusiya' awn napsu. In malaikat wayruun napsu. Di' magkaun, di' mag-inum, di' magtug, di' na maghajat subay awn asawa. Tatkala in manusiya' nalaung nagkilal ha malaikat biya' sin manga kaibanan tumpukan Yahudi. In pagkilal nila ha manga kamalaikatan ini, in sila babai. Sarta' manga kaasawahan sin Tuhan. Bang biya' aturun sultan bihan pa ubus mataud amu in manga slave niya babai, manga Mag-aayu ra kaniya, na bihan in pangatud nila ha malaikat. Ha adlaw susungun, awn pagbangun, tumagna' ha kubul, bangunun na in manusiya'. In kaibanan tumpukan dayn ha manga Mu'tazila, in pangahagad nila ini, wayruun siksa' ha lawm sin kubul. In takdir sin manusiya' mangi' iban sin marayaw. Asal nakatantu ha wa' pa sin wa'. Ha wayruun pa in katan tuput tunggal Allahu Subhanahu wa Ta'ala, masa azali, ha wa' pa sin wa'. Asal tiyatantu na sin Tuhan bang unu in katan pajatuhun niya ha katan sin piyapanjari niya. Detail. Yadtu na ha ilmu' sin Tuhan, sarta' ha kahandak sin Tuhan. Wayruun in lumabi, wayruun in kumulang. Di' simiha. Bang in manusiya' di' magkahagad ha takdir, sahingga in pangatud niya, in pananam niya, in baran niya ini nalugus. Atawa hambuuk tumpukan amu in pananam niya siya in himinang sin kakahinang niya. In pagtawag kanila ini Qadariyah. Awn hambuuk tumpukan manusiya' in agi nila, in nagpapanjari sin hinang sin manusiya', manusiya', bukun Tuhan. Way panglamud-lamud sin Tuhan. Ini manga tumpukan Qadariyah, sanga dayn ha Mu'tazilah. Awn isab manusiya' lawan sin grupu ini. Amu in pangahagad nila, in katan hinang sin manusiya', Allahu Ta'ala katan in naghinang. Wayruun ikhtiyar sin manusiya', way pagpi', nalugus. Ini kalalaungan da isab. Sahingga in pagtawag kanila Jabariyah. In Ahlus Sunnah wal Jamaah miyanaw siya ha gitung. Hati niya, in katan kakahinang sin manusiya', bukun manusiya' in nagpapanjari, sumagawa' Allahu Ta'ala in nagpapanjari mangi' iban sin marayaw. Sarta' dihilan in manusiya' pagpi'. Makapi' siya sin hinang niya unu in kabayaan niya hinangun. Sarta' duun siya tungbasan sin Tuhan ha pagpi'. Bang pini' niya magsambahayang, tungbasan siya. Bang pini' niya nagpuasa, tungbasan siya. In kakahinang bukun ha pagpi' sin manusiya', way pahala'. Way. Bang awn tau, di' siya mabaya' magpuasa, sa' way makaun, sa' in kakatiyaban sin adlaw, di' siya nakakaun. Awn baha' pahala' niya puasa, way. Wala' niya pini'. Atawa nasakit siya, in sakit niya yaun nangdahi kaniya, amu in di' niya makontrol in baran niya, sahingga maglabtik hadja in dila' niya yaun magbasa sin Al-Qur'an, bukun ha pagpi' niya, bukun ha pagbaya' niya, wayruun yaun pahala'. Nangdamat in tau, nangdamat, nagbasa Al-Qur'an, awn pahala', wayruun, way. Sabab bukun niya ha pagpi'. Hangkan bang kaw sumambahayang, hiniyat mu bihan, usalli, sumambahayang aku, hati niya pini' mu magsambahayang. Damikkiyan maksiyat sin manusiya' ha kiyalugusan, ha wala' niya pini', wayruun dusa. Wayruun dusa. In hangkatau, awn bagay niya bihan, na iyulinan niya sadja madtu bihan. Sakali miyatay, awn dusa niya nakabunu', wayruun dusa. Ha pagpi', tungbasan sin Tuhan. Amu in pagpi' sin baran mu yan, kabayaan mu hinangun. Dagan sin pangatayan. Sarta' in dagan sin pangatayan mu yan, ha kiyumkuman da sin Tuhan, di' da siya makapahuy. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Bang hidayatan sin manusiya' in hangkatau, wayruun in makalaung kaniya. Bang siya liyaung na sin Tuhan, way hangsulag manusiya' in makahidayat kaniya. Na in pangadji' ini, manga kiyaulungan sin Allah, pagtawagun kaniya pangadji' akida. Amu in subay kahatihan sin tiyap-tiyap siyulakan manusiya', iban subay marayaw in panghati niya. Hangkan subay ta dihilan waktu bang wala' pa kita nakahati marayaw. Sarta' in kawaun ta pangadji', amu in pangadji' sin manga salaf. Pangadji' Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Pangadji' sin Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Bukun amu in pangadji' ba'gu-ba'gu na sadja gumuwa'. Pangadji' sifat kawhaan ini salaf pa asal nangangadji' na. Sa' bang amu in pangadji' thalathatu usul, amu in pagtawagun tawhid uluhiyya, tawhid rububiyya, tawhid asma was sifat, in panagnaan nagbaktul ha ini bukun na salaf, khalaf. Hi Al-Imam Ibnu Taymiyyah. Ibnu Taymiyyah in panagnaan amu in nagbahagi' sin uluhiyya, rububiyya, iban asma wa sifat. Ha wayruun pa siya, way nakakabtang biya' sin kabtangan niya ini. In hikaruwa pangasubu sin Jibril ini Islam. Jiyawaban siya sin Rasul, أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا. Magtag-ipun kaw pa Allah, di' mu siya hipaglimbang ha unu-unu parakala'. Hitunay mu in sambahayang, hiungsud mu in zakat, magpuasa kaw ha bulan Ramadan, sarta' maghajji kaw bang mu kakausan. Ini ini bang ha pangadji' manga kiyaulungan sin Allah in pagtawag kaniya fikhi. Fikhi. Sabab di' mu kahatihan in manga parakala' pagtunay sin sambahayang bang kaw di' mangadji' fikhi. Hangkan in manga kaulamaan salaf wala' kitaniyu piyasaran. Liyungkad nila in Al-Qur'an iban sin hadith, kiyapagguruhan sin kaibanan in kasahabatan, kimawa' sila fikhi. Sahingga nalangkum nila ha ilmu' nila in rukun iban sin manga sharat sin pag-ibadat sin manusiya'. Biya' diin in hantang sin pagsambahayang, biya' diin in hantang sin pagpuasa, biya' diin in hantang sin paghajji, unu na man in rukun niya, unu na man in sharat niya, unu na man in hikabatal kaniya. In pagtawag kaniya ini fikhi. In tanyag ha katilingkal dunya, amu in iyammalan sin katan Muslim ha katilingkal dunya ha parakala' fikhi ini amuna in upat madhab. Madhab Shafi'i, madhab Hanbali, madhab Hanafi, iban Maliki. Katilingkal dunya. Sampay pa adlaw ini. Ha masa nakauna, mataud in madhab. Hi Al-Imam Hasan Al-Basri nagdara madhab. Sufyan bin Uyayna, Sufyan Ath-Thawri rahimahumallah, nagdara madhab. Ishaq bin Rahway, damikkiyan nagdara madhab. Al-Imam Al-Azru'i nagdara madhab, mataud. Sumagawa' in manga kamuriran nila, wala' nila piyalihara in papanaw sin guru nila sahingga namusna. Awn pa isab nakapin sampay pa bihaun, sumagawa' wala' na kiyajagahan in kabtangan niya. Kiyalamuran na sin kabtangan dugaing. Na in manga kamuriran sin upat imam ini, piyalihara marayaw in papanaw sin imam niya, hindu' marayaw ha murid niya, sahingga amu in simaplag pa katilingkal dunya. Tanda', laung sin manga kaulamaan, ilmu' sin upat madhab ini, ilmu' mabarakat. Bat yan bang bukun sawpama in ilmu' sin upat madhab ini ilmu' mabarakat, di' yan tumutug ha dunya maabut 1000 tahun. Di'. Sabab in kabuhi' sin manga sila ini tahun ha lawm sin 100 Hijriyah. Na bihaun labi na 1000 tahun, 1000 tahun, 400 Hijriyah na. Hati niya labi na 1000 tahun in manga madhahib ini. nabuhi' ha dunya. Sumagawa' in ilmu' nila, pakain-pakain madrasa kaw, pakain-pakain masjid kaw, in ilmu' nila, piyapangadji', in ilmu' nila, iyaanggawtaan. Amu in sakaula-ula, in sila ini buhi' pa ha adlaw yan. Malugay na sila nawapat, sa' sakaula-ula, buhi' pa sila adlaw yan. Siyasabbut in kangan-nganan nila. Ini tanda' ilmu' nila mabarakat. Na in manga namiat mari kātu'niyu, nagdara sila madhab Shafi'i. Hangkan in manga kamaasan natu' yadtu, bang ha aqida, in aqida nila Ash'ari. Bang ha fiqhi, in fiqhi nila Shafi'i. Bang in aqida ini pagtawagun laung niya, amu in fiqhul batin, fiqhi pamaham ha batin sin manusiya'. In fiqhi ini isab, fiqhu zahir, fiqhi ha lahil. Amu in, biya' diin in pag-ibadat sin manusiya' pa Allahu Ta'ala, amu in ha lahil sin anggawta' baran niya ini. In hikatu pangasubu sin Jibril alayhi salam, amuna in pagtawagun ihsan. In ihsan, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, pananam. Pananam siya. Pananam sin pangatayan sin manusiya'. Pananam sin nyawalihan sin manusiya'. Amu in nanamun niya ha pag-ibadat niya yaun, sakaula-ula kikita' niya in Tuhan. Hari niya na kakausan nanamun niya kikita' siya sin Tuhan. In ihsan, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, siya ini in nyawa sin agama. Bang in parakala' aqida ini akkal, in parakala' fikhi ini jasad, bang in tau misan malingkat in jasad niya, bang way akkal niya, in pagtawag kaniya dupang. Adapun in ihsan ini amuna in nyawa. Nyawa. Bang awn akkal, awn jasad, bang way nyawa, in pagtawag kaniya patay. Bang way ihsan sin manusiya', in agama niya patay. Sambahayang niya patay, duwaa niya patay, puasa niya patay. Ha tatkala in sambahayang sin manusiya', di' niya mapananam ha pangatayan niya sin kikita' niya in Tuhan, hari niya kakausan kikita' siya sin Tuhan, di' siya tubuan khusyu'. Di'. Khusyu'. Way khusyu' sin sambahayang niya. Sahingga bang way khusyu' sin sambahayang niya, in pikilan niya dagan pa tinda, dagan pa umah, dagan pa asawa, dagan pakain-pakain. Sahingga pais sadja in sambahayang niya, way nyawa. Way. Unu in piyagbiddaan ta iban sahabat? Sambahayang ta lima waktu, sambahayang nila lima waktu. Puasa ta ha Ramadan, damikkiyan puasa nila ha Ramadan. Al-Qur'an ta 30 juz, damikkiyan in sila 30 juz. Sa' mayta' in sila, in taud-taud nila 224,000 sahabat na-conquered nila in dunya. Sa' bihaun in Muslim, 2 billion iban tunga' in Muslim, amu pa kay isab dunya in ma-conquered. Mismu ha kawman niya napipisukup siya. Sabab mayta', way nyawa sin agama niya. Hambuuk sahabat, ha pagpanaw-panawan, nawafat, miyatay in unta' niya. Pamalayu' pa in panawun niya. Di' niya kakausan manaw siki. Simambahayang siya duwangka rakaat. Dimuwaa pa Allah, "Ya Allah, pangayuun ku kaymu, mahaba' pa tuud in pagpanaw-panaw ku ini. Andu' kailu buhi' magbalik in unta' ku." Biyuhi' nagbalik sin Tuhan, nabuhi'. Duwang karakaat na. In Ali bin Abi Talib, minuwi' pa bay, iyasubu niya in asawa niya, awn makaun laung sin asawa niya, way. Himarap pa masjid, simambahayang duwang karakaat. Miyadtu pa bay, awn na makaun, wayruun. Nagbalik pa masjid. Minuwi' pa bay, awn na makaun, wayruun. Nagbalik da pa masjid. Sampay laung sin manga ulama, nakawalu nagbalik pa masjid in Ali. Pag-uwi' niya pa bay, iyasubu niya in asawa niya, awn makaun, kitaa laung niya in kusina ta. In paggigilingan gandum, amu in hinangun tirigu, naggiling isa-isa. Nagguwa' in gandum. Nahipu' na sila sin gandum ha lawm sin bay. Siyulayan iyukab sin Ali bang unu in amu in biya' paggigilingan yaun, pag-ukab niya, hambuuk bihira in ha lawm. Namayta' na siya pa Nabi, sabda kaniya sin Nabi, bang mu laung niya wala' amu in hibal in paggigilingan yadtu, gimiling siya sampay pa adlaw kiyamat. Na in katu', nakasulay kita bihadtu. Sumambahayang kaw duwang karakaat, di' masalasay, hundungan mu na. Hundungan. Uy, simasambahayang na aku, way ra ipik. Dimuruwaa na aku, biya' way ra. Sahingga bihaun, nalawa' in kahagad ta ha duwaa. Biyaytaan kita sin Tuhan, bang kaw mangayu', hirihil ku kaymu. ادعوني أستجب لكم, pangayu' kamu kāku', hirihil ku kaniyu. Sa' way kita yakin pa Tuhan. Magparuwaa kita, duwaahi ba kita laung niya Tuhan, ikaw na ba? Di' ba laung niya pagtaymaun in duwaa ku ini? Ha? Bukun di' pagtaymaun in duwaa mu. Way nyawa sin duwaa mu. Way yakin mu, way. In ihsan ini pananam ha lawm pangatayan. Pananam, biya' diin in manusiya' awn yakin pa Tuhan. Biya' diin in manusiya' awn tawakkal pa Tuhan. Yakin, tawakkal, taqwa. Amu in pangatayan ini kalanuan siya dayn ha manga lummi', kapangari-ngarihan siya sin marayaw. Malawa' in paglasa ha dunya, malawa' in pagduwa-ruwa ha janji' sin Allah, malawa' in iggil jangki iku-iku, malawa' in takabbul. Tumubu ha pangatayan in pagmabuga' pa Tuhan, in tawakkal, in yakin, in paglasa pa Allah, paglasa pa katan piyapanjari sin Allah. Ini ihsan in pagtawag. Bang kaw mangadji' sin fikhi, kapangadjian mu ha madrasa. Lilayun kaymu in rukun sambahayang biya' ha ini, sharat sin sambahayang biya' ha ini, hikabatal sin sambahayang biya' ha ini. Sa' in khushu' di' mu makabassa-bassahun. Lilayun kaymu in pagbahasahun khushu'. In khushu' ini laung niya concentrate. Amu in iyananam mu yaun, yaun kaw ha alupan sin Tuhan Rabbul Alamin. In ha taykud mu Israel. In titindugan mu taytayan sirat. Patuu palawa, patuu mu surga' iban narka'. Yan laung in nanam mu. Ampa kaw tumakbir. Lilayun kaymu, bang awn maingat maglilay, lumabi pa dayn ha yadtu, lilayun kaymu, biya' diin kahantang niya. Sa' tumtuma, in khushu', malilay mu sin dila', di' mu madawhat. Sabab pananam. Pananam siya ini. Biya' diin tuud in kagawgut sin pangatayan niya. Kamaasan sin kita, bukun da maingat maglilay in kaibanan. Sa' in pananam niya magawgut. Sa' in kaibanan in ilmu' niya, husad jadi na pag-ukun. Di' pag-ukun. Ya pa Imam Abu Haris, Jumaat, Jumaat, hangka bulan magkhutba aku ha masjid niya, sin waktu buhi' pa siya. Na, ubus Jumaat, magkahawa-kahawa kami, story-story. Kiyasuy-suyan niya aku nakaminsan. Awn laung niya diyungug ku, hi Imam Hatapul laung niya di' pag-ukun. Misan laung niya kanyon, kiyatumlangan na, wayruun da naunu. Miyadtu aku laung niya pa Tapul, nangayu' aku pusaka'. Laung niya pa Imam, bang manjari hinduan mu aku sin ilmu', way laung niya problema. Nakimaana aku laung niya kata sulat, kay na kaw magsulat, hawpu' da. Unu laung niya? Hu. Amura tu hu. Huwa. Sa' gawgut. In kita ini bukun hat huwa in maka ta. Complete. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna. Sampay ana, nahnu nahapal ta sa'. Sabab sin way kagawgut. Mayta' way kagawgut? Muna-muna nalawa' in kagawgut. Pagyakin sin manusiya', kagawgut sin manusiya' pangatayan niya ini, pagkaun di' majaga. Bang in tau bukun na majaga ha pagkaun, di' tuud siya tubuan pagyakin. Manga kamaasan nakauna, majaga ha pagkaun. Pagkaun niya native sadja. Native. In jaga sin kamaasan nakauna ha pagkaun, di' kasinguran sin tau ha bihaun. Di'. Bihaun ini mataud-taud di' na makatanam kumaun manga tiyapa, di'. Kabayaan niya manga McDonald. Di' na makatanam kumaun piyutu, kabayaan niya Dunkin Donut. Hangkan, di' tuud siya, mahunit tubuan in pangatayan niya sin pagyakin pagbahasa. Dayn di ra kita nabidda' iban sin sahabat. Dayn di ra. In manga sahabat, nadarasluk in pangatayan nila sin paglasa pa Tuhan. Wayruun paglasa pa dunya. In kita, hipu' in pangatayan ta sin paglasa pa dunya. Na ini pagtawagun ihsan. Awn hambuuk sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, Auf bin Malik al-Ashja'i. Dimatung pa Nabi, "Ya Rasulullah, in anak ku, amu in pagngānan hi Malik, nakaagad laung niya nagjihad. Na bihaun ini, nakauwi' na in manga iban niya katan. Nakauwi' na. Sa' laung niya, anak ku, wala' nakauwi'." Hati niya kiyabin. Sabab in anak niya nasaggaw. Nasaggaw sin manga satru'. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kaniya, "Baytai in asawa mu, duwa kamu yan, pataura niyu in pagjikil sin la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Minuwi' siya pa bay. Tatangis in asawa niya ha bay. Nasusa ha anak. Laung sin asawa, unu laung niya in sabda sin Nabi? Na, diyaak kita laung niya, magjikil sin la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bang amuna yan laung niya in piyasampay sin Nabi, amuna yan in amalan sin kita. Insya Allahu ta'ala, way pagduwa-ruwa, amuna yan in hikasalasay sin problema ta. Sahingga nagjikil sila karuwa magtiyaun. Dayn ha puas isa sampay pa subu. Wayruun pa magpakamal bihadtu katu', ha. Bang mag-Facebook, dayn ha puas isa pa subu, out. Sa' bang magjikil puas isa pa subu, mayan ku ba nagkalanduy sa bini kaw yan. Makaliyu na sa kana sulka lumugay, makusug kaw tuud mag-ibadat. Miyabut man sung na magsubu, way paghundung, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Awn na nagkuku' sin bay nila. Pag-ukab sin ama', pagkita' niya anak niya. Iban pagdag hiyatusan kambing. Laung niya, "Anak, hain mu nakawa' in manga kambing ini?" Laung niya, "Ama', nasaggaw aku sin manga satru'. Nara nila aku pa hula' nila. Mabaya' aku," laung niya, "maguy, di' aku makapaguy, sabab in piyaghukut kāku', basi'. Ampa magawgut tuud, iban masigpit, di' misan aku," laung niya, "makahibal." Sa' miyabut man laung niya ama' dimum, sampay miyabut malum dum, kiyananaman ku in basi' yaun, inut-inut limuag, himuka. Sahingga laung niya, nakaguwa' aku, nakaig aku isa-isa. Jijikilan niya tuwa bay, nahibal in basi'. Na nakapaguy aku laung niya, nara ku pa in kambing sin manga satru'. Hay laung niya in biya' lugal, piyagsaggawan kaymu. Ngiyanan niya, sabab diyungug niya manga satru'. Laung sin ama' niya, in tampat sin siyabbut mu yan laung niya anak, piyagdahan kaymu sin manga satru', labi 1000 miles mari pa Madina. Na laung niya, ha waktu aku miyanaw na, in nanam ku laung niya ha pagpanaw ku yaun, bukun aku miyamanaw ha lupa'. Siya miyamanaw aku laung niya ha pikpik sin malaikat. 1000 miles, hangkaray niya ra nakauwi' siya pagtuy pa bay. Na, manga kiyaulungan sin Allah, in pagtawag sin ha ini ini tawakkal. Pagtawag kaniya ini yakin. Sahingga pagsubu miyadtu in Auf bin Ashja ini, miyadtu pa Nabi, mabaya' sumuysuy. Pag-atud naman kaniya sin Nabi, nakauyum in Nabi kaniya. Kaingatan na asal sin Nabi, bat biyabaytaan sin Jibril. Ya kaw laung niya Auf, pagkuyag kaw, piyanaugan kaw sin Allah ayat Al-Qur'an. Parsugpatan pa kahalan mu, nagpanaug in Allah ayat. Unu in piyanaug sin Allah ayat? ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Hisiyu in magmabuga' pa Allah, hinangan siya sin Allahu Ta'ala dan gumuwa' dayn ha katan sin problema niya. Unu in maana niya ini? Bang in tau dagpakan sin problema, ampa siya nagbalik pa Tuhan, nagduwaa, nagjikil, nangayu' pa Allah, di' magparapat in Allah. Sulbun sin Allahu Ta'ala. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Hisiyu in magtawakkal pa Allah, jukupun kaniya sin Allahu Ta'ala. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Bukun hat sulbun in problema niya sin Allah, lijikian siya ha tiranan wala' niya nahimangkan. Na manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in pangadji' ini, bang ha pangadji' in pagtawag kaniya, ilmu' tasawuf. Tasawuf ini nakawa' dayn ha kabtangan safa, safaul qalb, kalanu' sin pangatayan. Hati niya in pag-agama duun siya masampurna' ha tū ini. Mabuntul in akida sin hangkatau. Damikkiyan, siya sartaan niya sin pag-ibadat sin lahil niya. Iban malanu' in pangatayan niya. Bang in manusiya' amu in bukun malanu' in pangatayan niya, magkangi' in amal lahil niya. Sabab pangatayan in pandangun sin Tuhan, muna-muna. In hangkatau ha lahil niya, aturun mu ibadat. Sa' bang nagkangi' in lawm sin pangatayan niya, in ibadat niya malarak. Ibadat niya ini malarak. Sahingga makahinang siya pagtawagun amalan riya. Atawa amalan laung niya bukun ikhlas. Misan pa yan in lahil niya agama, bang way kaikhlas, atawa pakita'-kita' pa hadarat sin Allahu Ta'ala, di' siya mabilang agama. Di'. Na biya' diin in kadawhat sin amu in pagtawagun ihsan ini? In ihsan, manga kiyaulungan sin Allah, hirihil sin Allah ha manga kiyalasahan sin Allah. Bukun niya basta-basta hipagdihil. Sabab ini, high level na siya. Tumudju na siya pa kasampurnaan sin pag-agama. In nagdara sifat ihsan, kanabihan, karasulan, manga kasahabatan. Sila ini manga manusiya' nasampurna' in ihsan ha lawm sin kabuhi' nila. Sahingga ha sambahayang sin sila ini, kananaman nila tuud. Sin in sila, sakaula-ula kikita' nila in Allah. Sambahayang sin sila. Sahingga malanyap kanila in dunya. In Baginda Ali, nakaminsan napagbunuan, napana' siya. Kiyugdan siya ha siki, 500. Na taga bingit-bingit in bawang pana'. Igun mu, hublutun mu bihan, kasakitan siya. Paliyuhun mu, taga buli' da isab siya. Di' maidjul, masakit. Simambahayang man siya, nalawa' siya ha pananam. Sahingga pagsujud niya, hiyugtung sin manga sahabat in panam. Way niya kiyananaman, way. Way kiyananaman. Pagsalam niya, nakasubu siya pa manga sahabat, "Mari," laung niya, "magmaksud kamu igun niyu in bawang pa na ha siki ku?" Laung sin manga sahabat, "Naig namu' na," laung niya. Na wala' ku, laung niya, kiyananaman. Na in kita, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, gam man kumusug in pananam ta bang ha lawm sambahayang. Bang in walaw ha lawm sambahayang yan bihan, ha guwa' sin sambahayang, di' ta kananaman in tikang sin tau, in manga hibal sin lilus. Bang nagsasambahayang, kaingatan ta in hibal sin lilus yan. Tuk, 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 tuk. Panaw sin tau, in lambung jiyajagahan ta bihan, chinilas ku mari kawaun sin tau. In sila magkalanyap sila. Magkalanyap. Biya' ha ini in kahantang sin sahabat. In pagjikir nila. In Nabi magsambahayang tahajjud, sampay nagpanghubag in siki niya. Sabab mayta', kulang labi 6 jam siya nagtitindug. In basahun niya 6 juz. 6 juz in pagbasahun sin Nabi, hadis bayta', bang siya magtahajjud, 6 juz in basahun. Bang in hangka juz yan ha hikapan pagbasahun sin kita 200 page, 10 katas, na hati niya, kulang labi awn siya manga 102 page. Atawa manga labi pa dayn hadtu. 10 kanu man hikapan, 102 page. In pagbasahun niya. Bukun basahan amu in tut, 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 bukun. Basahan amu in tartil, marayaw. Hangkan nagpanghubag in siki niya. Sa' unu baha' in pangasubu? Kiyasakitan in Nabi sin hubag niya? Wayruun. Way. Lanab in kiyananaman niya ha sambahayang niya. Di' niya kananaman in laul. Di' niya kananaman in hubag sin siki, di'. Sabab mayta', kiyananaman na sin Nabi. In tau bang taga sifat ihsan, kananaman niya in lanab sin ibadat. In zikir awn lanab. Humanung in pangatayan, kananaman sin manusiya', ألا بذكر الله تطمئن القلوب, awn lanab niya. Sa' bihaun, in lanab sin ibadat nalawa' katu'. Lanab sin zikir, lanab sin pagbasa Al-Qur'an, lanab sin sambahayang nalawa'. Kaibanan sahabat nakasubu ha Nabi, "Ya Rasulullah, ha lawm sin surga' awn pa sambahayang atawa way na?" Sabda sin Nabi, "Wayruun na." Wayruun lagi sin surga' bang way sambahayang. Sabab kiyananaman niya in lanab. Na di katu' in kiyananaman lanab sin tau mag-Facebook, malanab. Uy, sahingga in tau wala' niya kiyananaman, pagbista niya sin baran niya, 24 ka jam, bang awn manga 200 jam siya bati', in 19 jam, halupan sin cellphone niya dyan, nagpi-Facebook. Ha dum, katihawan sin dum, ha Facebook. Sahingga in kabuhi' niya, kabuhi' Facebook. Hikabi niya in cellphone niya bihan, anak, awn na mari nag-message kaku'. Pila na ba in nag-like sin post ku kaina? Ay, way ku pa kiyasambagan in comment hi kuwan. Bihadtu na sadja in kabuhi'. Sibu' da himaas bata hiyusug hi babai. Yan. Hangkan awn hambuuk babai nagduwaa, "Ya Allah, hinanga aku amu in landu' kalasahan sin bana ku. Amu in danun-daran niya tiyutumtum. Hinanga aku amu in pagbati' niya man aku pagtuy in katumtuman niya." Tiyayma' sin Tuhan, nahinang siya cellphone. Sabab amu yadtu in tiyutumtum sin asawa bana niya, cellphone, maynaat pa cellphone na. Mayta' in tau magkita' manga liga basketball nagtitindug mag-abut siya, di' makananam laung. Sabab malanab. Bang in pag-basketball mu malanab, in pag-sport mu malanab, in pag-Facebook mu malanab, in pagbasa Al-Qur'an awn da isab lanab. In sambahayang awn da isab lanab. In dikir awn da isab lanab. In ibadat awn lanab. Bang mu asubuhun in manga sahabat bihan, laung sin Ali, in kasuuban ku laung niya, landu' ku kalasahan, magpuasa ha paratan suga, lanab. Na biya' diin in kananam mu ha ini, magkalagihan kaw lugtu'. Di' mamarahi ha sambahayang, di' mamarahi sambahayang lima waktu sadja makananam kaw lanab, di'. Sampurnaun mu mawn pa sunna, in rawatib, in qabliya, ba'diya, in witir, in duha, in awwabin, in tahajjud. Amalan mu katan. Pataurun mu in sambahayang mu. Ya Imam Ahmad bin Hanbal, in sambahayang niya sunna tiyap-tiyap adlaw, sambahayang sunna, 300 rakaat. 300 rakaat. Imam Ahmad bin Hanbal. Hangkan bang kaw imam ha masjid mu, na subay manga 300 rakaat. Na limaas man siya. Bang katu' senior citizen na. Malamma na in baran niya, na biyabaan niya. Hinang niya ra kuman, 100 kayman rakaat. Na di katu' bihaun, masha Allah. Di' ta na kakausan magsambahayang sunna gatusan rakaat. Hangkan di' ta kananaman in lanab, di'. Insha Allah, pagniyatan natu', pataurun in sambahayang sunna. In zikir, pataurun. Pataurun in zikir. Salawat, pataurun. Istighfar, pataurun. Pagbasa Al-Qur'an, pataurun. Lugay sin lugay. Pananam mu yan, magbasa Al-Qur'an, pananam hingas, laulun kaw. Tuyan sadja. Tuyan sadja. Istiqamah, paglugay, paglugay, siminup yan ha baran. Sahingga dumatung in masa, di' na kaw makatanam bang di' makabasa. Awn sa manga kaapu-apuan natu' nakauna. Amu in nagkahinang manga guru halihal, manga kamaasan. Di' yan makatanam bang di' na makabasa. Nahinang niya na kabuhi'. Panagnaan in bata', di' maingat mag-basketball. Oy, mag-anad, tumuyu', tumuyu', adlaw-adlaw, misan di' maingat, magtuyu' imingat, sampay adlaw-adlaw niya hihinang, kahinapusan, nakapamung na siya. Unu ba yan in pagpamung nila? Basketball is my life. Ha. In pag-basketball niya kabuhi' ku. Bihan na san. Mahinang kabuhi'. Biya' diin in kabuhi' ta ini agama. Sampay ipagpamung sin kita, ha sambahayang. إن صلاتي ومماتي وحياتي، إن صلاتي ونسكي وحياتي ومماتي لله رب العالمين. Kabuhi' ku, kamatay ku, para ha Tuhan. Na subay mu siya pataurun. Sa' ha pagpataud mu sin jijikilan, magkalagihan kaw guru. Maghajat kaw guru. Amu in mabuntul in pag-ibadat. Sarta' awn sanad sin ilmu' niya sampay pa Nabi. Bang tanyag imam, tungud sin manga tasawuf ini, hi Al-Imam Al-Ghazali, hi Al-Imam Abdul Qadir Al-Jailani, hi Al-Imam Bahauddin An-Naqshbandi, hi Al-Imam Ahmad Ar-Rifa'i, mataud. Sarta' in kamuriran nila simaplag pa katilingkal dunya. Bang amu in akida ini, guru akida hinduan, baktulun in akkal mu biya' diin magkilal pa Tuhan. In manga madhab isab ini guru ha fikhi, buntulun in ibadat sin anggawta' baran mu biya' diin siya matayma' sin Tuhan. Adapun in imam ha tasawuf ini, jagahan in pangatayan mu biya' diin tutug in kalanu' niya, di' siya katamakan. Na maghajat siya ini amu in awn guru, qualified siya mahinang murshid, qualified siya mahinang murshid, dayng ha guru niya, sarta' in ilmu' tasawuf niya, yaun ilmu' tarikat niya, sugpat in pangadji' niya sampay pa Nabi. Di' mu siya amu in makawa' hilaway mu sadja manga pagbasa ha buk. Di'. Kabiyaksahan, in tau bang kumawa' sadja siya ilmu' way hinaran ampa niya jikilan sin jikil, mag-abut ibuhan, malawa' siya ha tiranan. Magka-play packs in kaibanan. Magka-play packs. Hangkan subay in guru, kabatukan mu ini, guru mabuntul. Makusug mag-ibadat. In yawalihan niya, umanud mawn kaymu. Bang kaw makapagguru ha amu in unu ba yaun. Pagtarikat atawa pangadji' tasawuf ini amu in mabuntul, duun kaniya in sunna, maingat siya ha ilmu' fikhi, ha shariat, mabuntul in akida niya, na mara niya kaw maparan mabuntul. Kan laung niya Imam Al-Ghazali rahmatullah alayh, bang kaw laung niya makakita' tau maglupad, magpanaw ha pais dagat, bang isang ganay lima, unu-unu duwa pagtaymaun. Hati niya, ginis karamat in kakitaan mu kaniya. Bang siya manaw, in sagbut katikangan niya yaun bang miyamatay, tumubu' magbalik. Sa' bang pagkita' mu wayruun sunna ha kabuhi' niya, layu' kaw kaniya, sabab in yan, saytan, dajjal. Ampa in kita ini, favorite ta ba in biya' kandi-kandi. Bang awn tau kakitaan ta maglupad, awn tau kakitaan ta magpanaw ha pais dagat, pagguruhan ta pagtuy. Di' na kita kimita' bang biya' diin in pag-anggawta' niya sin sunna. Unu baha' magsasambahayang da kaini atawa di'. Na pagsayu-sayu, di' magsasambahayang. Laugan niya hadja, kuwan aku laung niya magsambahayang ha Makkah. Ha Makkah sa' yaun da isab siya ha unahan mu. Ayaw kaw magkahagad putingan. Na kamaumuhan bang in tau makapagguru ha biya' ha ini tau, mara in baran niya, di' na siya magsambahayang. Uy, mayta' kaw yan, nakauna magsasambahayang kaw, nakapagguru man kaw kan kuwan, di' na. Pamung da isab kaymu, ha Makkah aku magsambahayang. Sambahayang bukun guni-guni. Mara. Mataud na kiyasakupan namu', kiyasakupan namu' tuud sin baran namu'. Nagkarupang in kaibanan. Na bang awn guru, makapandu'. Sa' bang kaw umabut na tuud pa level ha pangadji' tasawuf yan, ha pagtaud sin pagjikir mu, muna man jikir nafi isbat yan, la ilaha illallah, maabut kaw pa level fana. Malanyap kaymu in katan piyapanjari. Sampay pa baran mu malanyap. Ha pananam mu yan, way na in katan, tuput tunggal Tuhan. Ini malilay, lilayu mu bihadtu in kahantang niya. Sa' pananam, di' mu pa kananaman. Na bang in guru mu bukun mabuntul, bang wayruun siya sanad ha kuwan, di' niya kaw mapabalik pa kahalan mu, di'. Di' niya maingat hadja tulun, na fafana na kaw bihan, di' niya kaingat bak tulun, biya' diin in pagpabalik kaymu pa kariyasali. Ini piyamung hinda Sheikh amuin Ahmad Ash-Sirhindi, alim tasawuf ha Naqshbandi. Tiyahunan aku laung niya ha fana. Pangatud ku sin katan lanyap, tuput tunggal Tuhan. Sahingga awn na magpakapamung laung niya, Tuhan, amuin makapamung na in kaibanan, laung niya, Allah in katan. Sampay pa baran niya mahinang Allah. Sa' actually, bukun yadtu ha amuin pa katutuuran niya, bichara niya. Sa' asal na lanyap na sampay baran niya. Biya' sapantun in tau, kabutangan siya sa amin mata gaddung. Sahingga pangatud niya katan katilibut niya gaddung, di' siya kapailuan gaddung ba gaddung. Na di' mu siya ma-blame, amu yadtu in pangatud niya. Sa' pag-ig sin samin mata ay awn tuy biyaning, awn bilu, awn puti'. Kiyasamin matahan. In tau nafafana' kasamin matahan siya. Na bang in guru niya awn sanad, in guru niya nakalabay na sin parakala' yaun, ha. Karihilan siya pamandu'. Biya' ini in hinangun, biya' ini in hinangun. Sahingga malawa' in samin, malawa' in fana. Magbalik siya pa kariyasali. Sa' in kariyasali niya, puas sin kafana, bukun na biya' sin kariyasali niya, ha way pa siya nafana. In pagtagga niya, alam baqa, pagtawagun sin manga tasawuf. Na ini ini maluhay siya, hibichara sa' ini ini, ha pananam ini katan. Agun di' mara sin channel ta bihan, unu in manga pagtawagun fana ini. Di', iban biya' di' kita humugtung madtu. Sabab bukun line ta, bukun line ta. In line ta ini manga unu ba yaun? Parakala' manga sin, Lain tabihan. Bang manga tabiya' mawn na manga kausugan, pag-asawa, hurul in, na bati' katan magkuwan biyan. Kunik pagtuy pa jantung. Sabab lain niya, sabab manga jikir, biya' diin niya kahatihan, oh, manga jikir yan. Pagpataud sin jikir. Sa' bang wayruun da amu in guru awn sanad, na jikir kaw sin jikir yan ha lawm sin hadis. La hawla wala quwwata, tahlil. Ayaw magpataud in manga tahlil ini mapasu' ha baran. In mahaggut ha baran salawat, minsan mu abutun ibuhan. Sa' bang tahlil, mabaya' kaw magjikir tahlil, subay awn guru mabuntul. Magjikir lafaz Allah, awn guru amin awn sanad. Makahindu' kaymu. Paghindu' sin kuwan ini, by level. Didtu ha madrasa namu', in guru namu' magdihil na laung sin ilmu' tasawuf, magdihil na jijikilan by level. First level, 25,000. Second level, kayman. Third level, kapituan. Yan. Mag-level-level. Bukun siya hibula kaymu sadja sampay amu in wayruun pa akun panghati, jimikir na pagtuy sin jijikilan, hari niya kaingatan biya' diin in aturan. Na mainu-inu kaw, untaw na play paksa kakidkiran. Sabab mayta', imanggawta' siya sin ilmu' way sanad. Na manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, in agama ini tuu ini. Subay ta anggawtaan katutu. In aqida ta subay mabuntul. In fikhi ta, ibadat ta subay ha aturan, anggawtaan ta in sambahayang, sarta' in landu' tuud siya mahalga', mahinang nyawa sin agama, amuna in pagtawagun ihsan, tubuan kita taqwa, tubuan kita yakin, tawakkal, pagmabuga' pa Allah, paglasa pa Allah, paglasa ha katan piyapanjari sin Allah, kalanuan in pangatayan ta dayn ha manga sipat malummi', iggil, jangki, iku-iku, takabbul, paglasa ha dunya, ujub, iban na sin kaibanan. In pagtawagun ini ihsan. Ihsan. Sabab mayta', unu in pagbahasa ihsan, kikita' kaw sin Allah. Unu in aturun sin Allah ha manusiya' pangatayan. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم. Bukun in aturun sin Allah lupa dagbus mu. Bukun alta' mu. ولكن ينظر إلى قلوبكم. Pangatayan mu. وأعمالكم, kakahinang mu. Amu yan in aturun sin Allah. Bang manusiya' in aturun kaymu lahil, kakilahan kaw ha lahil mu. Kita' mu ba, in manusiya', maluman kaw duma mag-alup musingan. Maluman. Maluman kaw duma magbichara ha daig niya ha wala' pa kaw nakapangiskis. Bang awn namisita kaymu bigla' pa bay, yan duma magbichara, way pa kaw nakapangiskis, kumawa' kaw pandiyu biyan. Di' na ma kaw makabichara marayaw. Sabab mayta', maluman kaw, tabiya' mawn, kabahuan niya in simud mu, sabab way kaw nakapangiskis. Before mu umatin mari, mangiskis kaw, pataurun mu pa in Colgate, kitaun mu pa biya' na samin, mamurak pa kaw madtu, aturun mu bang tupun da in badju' mu, tumup da, turung mu magtup da iban badju'. Kitaun bang wayruun da manga tabiya' mawn manga pikat bihan, bang awn ampugud, wayruun ampugud, tabunan sin burak, bat di' kakitaan, mag-perfume, amu in original, amu in katutupan, tu sabab mayta', nakikita' aku tuwan sin tau. Makaluman na isab biya' aturun kita bukun madurug, bukun malingkat, makaluman. Na, bang kita maluman ha piyapanjari sin Allah, subay in labi in luman ta pa Tuhan. Na in aturun sin Tuhan, bukun lupa dagbus ta, pangatayan. Malasa masubu in Tuhan mag-atud ha ipun niya bang in pangatayan niya way takabbul, way ujub, way iggil, way jangki, way paglasa ha dunya. Na imiyan kaw pa Allah, "I love you." Sa' in laung pangatayan mu, "I love dunya." Yan in kaw putingan. "I love you, ya Allah." Sa' in laung pangatayan mu, "I love dunya." Yan in kaw putingan. Sabab mayta', إن الكلام لفي الفؤاد وإنما جعل اللسان عليه دليلا. In bunnal kabtangan yari dayn di. In dila ini hipagpalahil sadja bang unu in lawm sin pangatayan. Bang aku imiyan kaymu, "I love you," sa' bukun "I love you" in lawm pangatayan, "I hate you," in pagtag sin dila ku ini putingan. Pangatayan yaun in bunnal, amu in di' magpuputing, pangatayan. Insya Allah, pagniyatan taniyu. Karna' kan minsan hi Imam Shafi'i, hi Imam Shafi'i ini bukun takabbul. Minsan pa siya nahinang imam dakula'. Hafiz, alim, mufassir, muhaddis, faqih, katan. Way na makaliyu kan Imam Shafi'i. Maghapal hi Imam Shafi'i, basta unu in hambuuk page, hansipak page, mahapal niya na. Makusug pa siya ha ilmu', matibut pa mag-ibadat. Bihaun ini, in katu' tabiya' madtu biyan, timaud na sadja in ilmu', malisu mag-ibadat. Maingat kita maglilay, kalabihan sin pagbasa Al-Qur'an. Asubu mu, katuan, pila in pagbasahun mu? Na biya' manga hangkabulan na sa ini, way minsan nakaukab Al-Qur'an. Hi Imam Shafi'i, hangka adlaw hambuuk khatam Al-Qur'an. Hangka adlaw hambuuk khatam. Amalan niya ini adlaw-adlaw. Bukun siya ujub, bukun takabbul. Sa' nakaminsan, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, siya in nagkissa. Nakaminsan laung niya, in baran ku, nakabichara pa baran ku, maingat na kaw. Ha. Kari asal Imam Shafi'i, piyapandang niya Allahu Ta'ala. Sa kaula-ula, kikita' niya in Allah, awn ihsan niya. Kikita' niya in ilmu' sin Allah, sahingga malanyap in baran niya, pangatud niya ha baran niya sa jahil-jahil manusiya'. Sa' in hi Imam Shafi'i, hambuuk adlaw laung niya, nakapamung aku pa baran ku, maingat na kaw. Unu laung niya in jimatu? Miyabut man in magrib, nagsambahayang aku magrib, nag-imam. Sakali pag-imam ku sin magrib, nalaung aku nagbasa. Bukun siya sura nalaung, sura Fatiha nalaung siya. Sura Fatiha nalaung. Sahingga pagsalam naajaib aku, nainu-inu aku, mayta' ini sura Fatiha nalaung aku. Miyabut ini siya, nagsambahayang, nag-imam aku, nalaung na isab aku nagbalik sin sura Al-Fatiha. Na hi Imam Shafi'i ini, bang magjatu na in biya' ini, chikun niya pagtuy in amalan niya. Magsambahayang siya pagtuy hajat, mangayu' pa Allahu Ta'ala, mangayu' tabang. Simambahayang siya, nangayu' pa Allahu Ta'ala. Natug man siya, manga kiyaulungan sin Allah, nakatagainup siya. In pangindan niya, hi Imam Shafi'i, yadtu siya ha mahkamah, ha court, paghuhukuman. Sarta' in taga case yaun, siya. Siya in dihilan hukum. Yaun ha unahan niya katan in manga judge. Unu in dusa niya? Unu in dusa niya? Laung niya hi Shafi'i ini malaggu' in dusa. Unu in dusa niya? Wayruun addat pa Tuhan. Way addat pa Allah. Piyandang niya in baran niya maingat. Taga ilmu', sin ini ilmu' ini milik sin Allahu Ta'ala. Amu yadtu in dusa niya. Bang ha katu' biya' timakabbul atawa nag-ujub. Sa' bukun man ujub hi Imam Shafi'i. Limida sadja yadtu apa kuwan niya. Bukun biya' sin kita ini, tutu ginabbut ta. Di' hadja kita matawag sheikh, biya' mangirug kita pagtuy, biya' di' aku kakilahan ini, biya' bukun sheikh in pagtawag kāku'. Na biya' di' sa katawag kaymu sheikh, biya' ini ayusan mu, ayusan attorney. Na, hi Imam Shafi'i ini tutug. Na unu in hukuman pajatuhun kaniya, patayun. Lawaun na ha dunya. Bat bang yadtu jimatu in hukuman yadtu, di' na siya makabati' ha katutukan niya. Biya' yadtu in decision sin katan judge, ha unahan. Awn hambuuk judge, kahinapusan judge dampal pa kid, nagdihil siya pikil ha nakura' sin judge. Laung niya in pikil ku, laung niya, dihilan ta kakaan in punishment kan Shafi'i. Bunnal laung niya, hati niya, limi' da sa pikilan niya sin maingat na siya. Nalawa' in pag-addat niya pa Allah. Sumagawa' laung niya, hi Shafi'i ini kalagihan pa siya sin tau. Imam siya ha kawman niya. Hikaruwa, siya ini in katutupan ha hadis sin Nabi, عالم قريش يملأ الأرض علما بعلمه. Susungun, dumatung in adlaw, awn alim ha bangsa Quraysh, mahipu' in dunya sin ilmu' niya. Awn hadis sin Nabi bihadtu. Sarta' ittifaq in katan kaulamaan, in miyaksud sin alim Quraysh ini, amuna hi Al-Imam Ash-Shafi'i. Siya laung in miyaksud. Hangkan dihilan ta kakaan. Na laung sin nakura' sin judge, tayma' laung niya in pikil mu. Bihaun laung niya Shafi'i, dihilan na kakaan in punishment kaymu. Di' na kaw patayun. In punishment kaymu, pag kinsum maynaat, lawag kaw tau, amuin ha pamandang mu sa hina'-hina' manusiya'. Kadtu kaw pa sa hina'-hina' manusiya' ha pamandang mu, siyuma in lima niya. Pagbati hal Imam Shafi'i sarundun, nanglawag siya tau. Amuin ha pamandang niya sa hina'-hina' manusiya'. Liyawag niya dayn ha maynaat, pamataas suga, way siya nakalawag. Pag-abut mahapun, nakakita' siya. Ha guwa' sin masjid, ha higad dan, limilingkud-lingkud. Aturun niya bihan, pakayan, luma' na, pamaranan, wayruun aturun mamartabbat. Malaas na, yari na laung niya in ha pangatud ku sa hina'-hina' manusiya'. Amu na ini, di' ku na, amu in ammalan in punishment kāku'. Siyuuk niya in tau maas yaun. Ampa siya simalam. Nag-ulin man in duwa lima nila, hiyugtung na hi Imam Shafi'i in lima sin maas yaun, ha maksud siyumun niya. Hiyugtung nagbalik sin maas usug yaun in lima niya. Hiyugtung nagbalik biya' in lima niya, ampa niya biyaga hi Imam Shafi'i. Nakananam baga Imam Shafi'i. Unu in piyamuung niya kan Imam Shafi'i? Pag-addat kaw laung niya, ya kaw Shafi'i. Way mu laung niya kaingatan in nagdihil fikir, dihilan kakaan in punishment kaymu kawi yadtu aku. Way mu laung niya kaingatan in nagpakaan sin punishment kaymu, ya laung, kaymu laung niya kawi yadtu laung niya aku. Wala' kaingatan hi Imam Shafi'i in ha alupan niya yaun awliya. Laung sin maas usug yaun, in punishment kaymu yan laung niya ya kaw Shafi'i, in siyumun mu subay lima mu. Siyuma laung niya in lima mu. Amu in pangatud mu, amu na in sa hina'-hina' manusiya'. Sabab bang awn pa tau dugaing aturun mu sa hina' dayn kaymu, takabbul in pagtag niya. Ha. Malawa' in tau ha takabbul bang in pangatud niya ha baran niya ini sa hina'-hina' manusiya'. Siyuma laung niya in lima mu. Sabab in subay mu aturun sa hina'-hina' manusiya', amu na in baran mu. Siyum hi Imam Shafi'i. Lima niya dayn siyum niya. Bilang pagtunay sin punishment kaniya. Sa'ingga nakadtu siya pa guru niya kalasahan hi Waki', nangaru na siya dayn didtu. شكوت إلى وكيع سوء حفظي وأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى للعاصي. Nangaru aku laung niya kan guru ku hi Waki', ha kalamma sin hapalan ku. Mayta' mag-imam manga sura Fatiha malaung pa aku. Nabaytaan niya aku tinggali in pagmaksiyat. Maksiyat unu in patinggalan kaniya, bukun tabiya' mu pagtakaw, pagbunu', pagzina. Bukun. Sabab di' ini paghinangun ni Imam Shafi'i. Sa unu, amu in pananam ha lawm sin pangatayan labi marayaw dayn ha kaibanan. Ujub. Makananam kaw marayaw na aku, maingat na aku. Amu yadtu in piyagmaksud sin guru niya. Sabab laung in ilmu' ini sahaya. Sahaya sin Allah, di' niya hitukbal ha manusiya' nagmamaksiyat. Salugay in manusiya' awn ujub, awn takabbul, awn iggil, awn jangki, awn iku-iku, awn paglasa ha dunya ha lawm sin pangatayan niya, ilmu' sin Tuhan di' siminup pa lawm sin pangatayan. Ay, maingat mag-Qur'an tuwan, maingat mag-hadis, maingat mag-inarab. Ha. Timubtub sadja ha dila'. Timubtub sadja yan ha dila'. Wala' yan dimagbus ha lawm sin kabuhi'. Salugay in manga sipat malummi' ini, di' siminup ha lawm sin pangatayan, in agama tumubtub sadja ha dila'. In hakikat sin agama, manga kiyaulungan sin Allah, amu in siminup na ha lawm sin pangatayan, ha lawm sin kabuhi' sin manusiya'. Na ini ini, makaan sadja siya hisuy-suy, sumagawa', mahunit siya pag-anggawtaan. Maingat kaw magnasihat, pagsabar, sa' bang ikaw in kugdanan, di' ra kaw makasabar. Maingat, ha. Sabar kamu, sa' bang siya na in kiyugdan, na di' na makatanam. Kalupahan niya in targib niya ha pagsabar. Hati niya, maluhay sadja siya hibichara. Sa' paragbusun siya mahunit. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Mahuli manga kiyaulungan sin Allahu ta'ala. Amu yadtu in maniyu'-tiyu' nasihat sin kami. Na pagtuyuan sin kitaniyu, baktulun in tū parakala' ini ha lawm sin kabuhi' natu', supaya masampurna' in agama sin kitaniyu. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.